Choki hola long ta somindar soarlo arani ke talondun. Thereponi pioneer ke barni choki hola sang tilang so along ta Karbiang long Women Justice Forum Bokajan District Committee atum methangasai hemalong International Women Day mate somindar soarlo arani talondun. Labang so ka talon along Aluhiaman pen Difu Government College along a professor Megi Gathar Pilapen choki hola OC Jagadish Deka choki hola police station amepu Ilison Timong atum chetongdun. International Women Day katalon ame along sangpi Megi Gathar pia hin pen suarlo tum kengkam kachejor nang jila pen suarlo tum hemalong ke claim ke dam nang jia sai anparta koson si ham phangalong ke pamisen jia phan ke claim ke dam nang jima hai hui alam kachetong dun arara tuma phan than pek lakpon choki hola pen amirson perang nang kelo birta malong news choki hola long Karbiang long Women's Justice Forum hin pen ki bipon International Women's Day katalon long kachetong dun long pon ning arong pi la pen Women's Day pulotang te suarlo to phat panongar ni kasi labang suar ni ko piat hesi ki bipon lo katalon pon lo pulotang te la ke kalang lo sopen suarlo to bong aprang mate ang bong long ki bipon mate ke thak pon ke theglong lok pen apo si labang suar ni ki bipon pule pu deka chok kasi labang so katalon ke ningkan tharukri sarkem rakke apa mahata ninje pon lo hala bangso ningkan pen se ki bipon katalon pon la si piniar ni antai ditum aningkan ranta katalon dun la pen piniar ni tum labang so katalon dun ke iningarong lo itum ka Charlie pon ang jadim tadi elang pusin tum jasame ka chathan pon itum suarlo tum eja kongdo la pen jasamet Karbia ham phang ke suarlo la pen so phan ke thak pon la puson ke prek la pu theglong dunde pusin ni ke thegam lo kumatnya hemalong ko pini ke claim pon la ke nil dum chini dunde sitame Karbia khai la pen ham phang long ke suarlo tum phan ta adim aklom pek pami la sila bangso adim aklom ke pek pami long ilitum kado ka be sitame ining ka rong pen la kado ka be ka masayang den sitame claim pon pamelo na kengkam che jordan na la pen itum suarlo to ban jasame ki thir thip di ham phang ka paman pon thaijia phan il tum han la bangso ja kong pi long ilitum sitame thir thip pen kengkam che jordan lo na posil tum che than pon lo la pen hem pen ke cheng lo ang tan sitame tum ke claim ke dam sitame mesen isu phan sitame a ove phan ke messenger phan sini tum ke che than pon jasame la hello pini ke tum ka ching rum pon la pen la so ka ching rum lo jasame equality la pen equality la pen equity purutang te so pen so la pen suarlo long thang ka chak thak ke prek ave pin pen la bang so di maklong sitame itum kai ke pha sitame kengkam che jor pon rap pet lo nang pusini itum la bang so mai pen sitame puthak ka chini pon thulo la pen Karbiang long Women's Justice Forum pen la bang so jai mai puthak ki bi pon thu son thak si ka prek ka song tum ta piniar ni ala bang so arni katalon pon do la sila ka do ka be katalon pon rap pet along abang putina pha sitame ning aklong pen si ka churo pen puthot itum claim rap pet lo nang suarlo tum an sitame eklai vet pen itum pakhang pon lo nang akemi kopi ma la le itum hamphang hem tu na pha sitame itum kengkam se jor pon lo nang pusini puthot chuning ripon thulo kicheng si Bokajan District Committee long jadi tum labang so women day kita London dia pasal ada mitang sai hem long si so mai bi pon lo pasal labang so mai long jadi tum mai dotit ahut jadi tum long chingki chethan pon lo dipu pen central committee pen stame ni tum kacheng honu bai to tum ta wang lo pen jasamet Karbiang long gop college professor sitame ni tum long labang so mai long nang chetong nang sin tum han RD nang pidun lo pen sor lo tum ki claim ke dam nang ji mate kengkam ka che jor nai la ka do ka be pudak samya lang li pen jumi sen alam ni tum han li than pon sin ni tum labang so mai long arjudun lo la pen chiki che than long along mata te Bokajan District Committee along bang pinisi ke chengsi lo nili tum kedam tang aning kan long setame nili tum la Karbiang long Women Justice sap tum pen chirap si dadak nilip sor lo song tum setame dun lo pen chuneng ke arnam lang pi long sini tum la bang so women de talon dun long lo pen ningkan kaprek long setame nili tum la bang so women de ke talon bom setame non nili tum da Women Justice la pen nilip sor lo song nili tum isi song join det pen mane isi chirap det pen bangke pini nili tum ke chengsi lo Bokajan District Committee long bangke nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hamphang aparman klar da kabirta